Hello, hello. Kaˇ-oˬ laˇ, kaˇ-oˬ laˇ. Hello, hello. Chi kaꞈ se-oˬ lawˬ, microphone kaꞈ teˇ hk'e heꞈ mehˍ. Hello, hello, kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ. A ciˉ hto laˇ mehˍ le, teˇ peu-eˬ hpfuhˇ a nyi shaˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ a pa haˉ cawˬ laˇ ve. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'ai laˇ leh le, chi beuꞈ yehˇ maw jaˇ-e leh. Kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ laˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ laˇ. Hk'aˬ hk'e le, a ciˉ hto laˇ mehˍ. Teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ le, YouTube paˇ awˬ 236 g'aˇ loꞈ la mawˬ, kaˇ maˇ kaˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hto a laˇ mawˬ. Kaˇ ve naˍ maˇ kaˇ ve naˍ maˇ suh le. Oˬ, YouTube paˇ awˬ hkawˇ maˇ cawˬ ceˇ, kaˇ-oˬ le naˍ. Hello, hello, kaˇ-oˬ leh a, kaˇ daꞈ-oˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ. ไม่ได้ยินเสียง ceˇ, tawˇ yaw maˇ kaˇ mehˍ, saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, wow. Kaˇ-oˬ leh a, hello, hello. Teˇ pawˆ lehˬ kaˇ-oˬ laˇ. Kaˇ-oˬ law k'o awˬ bon te leh le. Laꞈ sheh chi hk'e te taˇ laˇ le. Chi hk'e te taˇ laˇ le, laꞈ sheh chi taˇ laˇ kaˇ-oˬ k'o naˉ. OK, Vivi k'oˆ leh kaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'e te heˍ leh chi hk'e kaꞈ te laˇ law le. Kaˇ-oˬ ceˇ. Awˬ viˉ paˍ kawˍ leh k'oˆ leh le kaˇ-oˬ ceˇ, le kaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. สมชาย k'oˆ leh kaˇ-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'awꞈ hto laˇ ve le. YouTube paˇ awˬ 260 g'aˇ taˆ la ve, yaꞈ sheh maˇ kaˇ kaˇ-e yaw k'ai chehˇ law nyi. Eˬ le, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ dawˇ-oˬ, ngaˬ kanˉ te k'o nawˬ โทรศัพท์ teˇ te laˬ le. Nawˬ โทรศัพท์ te laˬ laˇ, ngaˬ kanˉ te-a ve suˆ tawˆ-e ve le, ngaˬ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo taꞈ tawˍ ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e k'o ngaˬ maˇ haꞈ laˇ mawˬ k'o teˇ hkui teˇ hkui taˇ te keu laˇ le. Ngaˬ shawˉ te suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o nuˇ hpawˇ taˆ la ve le, oˇ hk'e htaˇ yuˬ ve laˇ le, maˇ feu laˇ-oˬ yuˬ ve laˇ teˇ pawˆ tiˉ. Teˇ hkui teˇ hkui taˇ te keu-a laˇ le. TikTok te ve คลิปวิดีโอ aꞈ ve laiˉ yaꞈ te chehˇ ve k'oˆ ma hk'e k'o nawˬ hui โทรศัพท์ te keu-a laˇ k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o suˆ tawˆ-e ve k'oˆ ma le, hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ g'a k'awꞈ taˍ ve te kaˇ lonˉ le hkawˇ hkeuꞈ yoˬ le. Na g'a laˇ mehˍ le. Maˇ na g'a laˇ k'o kaꞈ te maˇ laˬ-oˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ ve laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ le naˍ, Facebook paˇ awˬ teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ, Facebook paˇ awˬ. Oˬ, hk'aˬ lehˬ, ca maˇ mawˬ heˆ ve mehˍ. A lo nawˬ hui teˇ mawˇ-e maˇ heˆ law mehˍ, ngaˬ kaꞈ mawˇ ve law mehˍ. Nyi a nyi sheˍ, chi ma mawˇ tawˇ g'awˬ yaw k'ai ve Facebook paˇ awˬ mehˍ maˇ g'a ไลฟ์สด heˆ ve law k'oˆ ma. Hto, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ngaˬ chi le. Naˍ uˉ te mui-a ve maw jaˇ-oˬ, maˇ กดไลฟ์สด a ve law k'oˆ ma, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ mui-a leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ naˍ uˉ te ve a. Maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ. Maˇ nawˇ maˇ hteh hpehꞈ awˬ lawn mehˍ Laˇ huˍ yaˇ-oˬ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. A lo yaꞈ puiˉ, yaꞈ nyi yaˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw ve awˉ lawˉ pui teˇ nyi k'oˆ ma. Hk'e te leh, mawꞈ htawꞈ kaˇ hk'aˇ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ a lo, yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw laˇ k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ hk'aˇ ve k'o hk'a dehꞈ yoˬ. Le hk'a dehꞈ yoˬ mehˍ. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ kaꞈ meuˇ a maˇ gaˬ la k'awꞈ gaˬ la k'o awˬ chiˇ awˬ k'awꞈ te caˍ le yaˇ le. Yaˇ awˬ chiˇ awˬ k'awꞈ te caˍ chehˇ. Awˬ chiˇ awˬ k'awꞈ te caˍ k'o chaw k'awꞈ g'uiˇ taˆ la. Le leh kaꞈ a ciˉ leh laˇ ve, leh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ meuˇ a leh tawˇ yaw k'ai maw jaˇ-oˬ, maˇ กดไลฟ์สด a ve law. A lo, ngaˬ mehˍ hk'e kaꞈ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Maˇ hpehꞈ awˬ lawn k'oˆ gaˇ ve naˉ, taˇ diˇ laˇ mehˍ le. A ciˉ haꞈ k'aˉ laˇ le, haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ ve law mehˍ le, chaw yaˇ kaꞈ a shaꞈ gaˬ la k'o, haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ ve law luˇ-e puiˉ ve. Teˇ peu-eˬ law daꞈ a shaˍ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a ciˉ yuˇ hkanˍ laˇ mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Lawˬ-e kaꞈ hto kaꞈ gaˬ la yoˬ ceˇ. Oˬ, chi hk'awꞈ le lawˬ-e kaꞈ hto pawehˇ, ca guˇ e gaˇ leh awˬ ca guˇ e kuiˬ ca maˇ g'a heꞈ ve law k'o naˉ le, เทศบาลสันทรายหลวง awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ miˍ po hpehˇ leh le ลอยกระทง pawehˇ lonˉ te tuˬ yoˬ ceˇ. Le ca guˇ laꞈ le, ngaˬ chehˇ kuiˬ paˇ awˬ yoˬ naˉ, ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi 11 ha pa htaˇ ceˇ, ลอยกระทง pawehˇ lonˉ law mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le, taˇ kaꞈ taˇ diˇ laˇ. Sa taˇ kaꞈ yuˬ taˇ maˇ peuˬ heꞈ. Yaꞈ puiˉ le, kanˉ hpehˇ htaˇ le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ hpehˇ ve awˬ yanˇ naˉ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ ve te ve k'oˆ ma. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kaꞈ ka hkaˇ jaˇ awˬ ve teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ laˇ ve. A lo le, ka hkaˇ laˇ k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ hkaˇ jaˇ e ve mehˍ. Aˉ meh aˉ htaˇ k'o mvuhˇ awˬ bon ca lawˬ e ve le, miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ laiˉ mvuhˇ miˬ ve bon yaˇ 150 hk'awꞈ taˍ kawꞈ laˬ ve 150 hk'awꞈ biˇ ve dawˇ nawˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ lonˉ te ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ awˬ k'ai ve liꞈ hkawˇ ca k'ai ve naˉ, k'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ g'uˇ suhˍ k'oˆ le, mawꞈ htawꞈ chaw mawꞈ htawꞈ k'awꞈ htiꞈ daꞈ ve ngaˇ e pfuhˍ teh laˇ ve le. Teˇ g'aˇ law k'o kaˇ laˇ law le, mawꞈ htawꞈ shaˍ kehˬ g'aꞈ ve naˉ. Teˇ g'aˇ law k'o e, mawˇ g'awˬ suhˍ paˍ Grab g'aꞈ paˍ le. A lo, teˇ pawˆ pawˆ k'o laiˉ pawˆ g'a mawˬ ve yoˬ le, Grab yawˇ mawˇ g'awˬ suhˍ kiˍ jaˇ e ve le. Mawˇ g'awˬ suhˍ kiˍ jaˇ e leh, mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve hk'a maˇ nyi le, mawꞈ htawꞈ g'aꞈ ve. A lo, hkiˇ jaˇ le, laiˉ pawˆ uˍ paˍ te heꞈ hpehꞈ g'a mawˬ ve mehˍ le, Grab teˇ hpaˍ. Yaꞈ k'aw neˇ hui maˇ ca htiꞈ kaꞈ, shu neˇ hui htaꞈ ca htiꞈ la ve k'oˆ ma. A lo, uˍ paˍ te heꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi awˬ meuˇ hk'aw mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve lehˬ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a faˍ ve mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, maˇ dawˇ maˇ faˍ ve le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve le, uˍ paˍ te heꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ naˉ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui sa taˇ loꞈ e leh teˇ pawˆ teˇ k'oˆ k'ai yoˬ hehˉ le. Teˇ peu-eˬ sheˍ mehˍ le, ngaˬ YouTube paˇ teˇ peu-eˬ chehˇ tawˆ a haˍ le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ awˬ ceˇ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ awˬ ceˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ le, teˇ peu-eˬ nyi nyi shaˍ YouTube paˇ awˬ. Hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. Oˇ, 439 g'aˇ gaˬ la-oˬ law YouTube paˇ awˬ kaꞈ. Facebook paˇ awˬ-e. Hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la-oˬ le Facebook paˇ awˬ-e. Nyi maˇ mawˬ heꞈ mehˍ teˇ peu-eˬ sheˍ. 1000 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Oˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ le, awˬ yanˇ maˇ g'a shuˉ tuˬ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ piˇ-a le. Teˇ hkui sa taˇ chi maˇ g'a kaˇ ve law k'o, sawˉ awˬ k'o ธนาคาร awˬ k'e le, meuˇ hk'awꞈ yaꞈ la k'o-e, mawꞈ htawꞈ kaˇ naˍ maˇ hpfuhˇ kaꞈ peuˬ naˉ awˬ yanˇ kaꞈ shuˉ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ chehˇ ve chi awˬ meuˇ hk'awꞈ hpawˇ yaꞈ la ve chi awˬ maˇ nga-e mehˍ le. Mawꞈ htawꞈ kaˇ maˇ cawˬ k'o shu geh awˬ g'a ca ngaˬ tcuhˇ shu kaˇ g'a mawˇ la ve le. Awˬ yanˇ-e shuˉ hpu-e peuˬ le. Hk'e k'o awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'a kaˇ-e tuˬ awˬ pon le, a tcuhˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'awꞈ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ ve awˬ lawn sa taˇ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'a dehꞈ g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw na leh awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ daꞈ heꞈ naˉ le, taˇ zuhꞈ-e sheˍ le. Sa taˇ teˇ taw nehˇ naˉ leh hk'a lehˬ maˇ na ve law k'o, tcuhˉ kuiˬ yuˬ maˇ g'a ve law k'o, le shu taˇ laˬ k'oˆ k'o haˆ k'awꞈ k'e k'o leh meuˇ law k'o le, ngaˬ k'awꞈ diˇ leh venˇbaˆ k'awꞈ ca kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Hk'e k'o sa taˇ na k'o awˬ zuhꞈ naˉ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ naˉ heꞈ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hkanˍ naˍ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ awˬ caˇ ve, a lo hpu mvuhˇ suhˍ lonˉ g'a uiˍ gaˇ laˇ ve chi hu piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hpu mvuhˇ a htaiˇ hpu suhˍ kaꞈ chi suhˉ suhˉ le, a lo jaˇ mehˍ. Teˇ suhˍ dawˇ hk'oˆ k'o laiˉ g'aˇ g'a pehˬ caˇ k'ai ve, a mvuhˬ kanˉ te kuiˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ pehˬ caˇ piˇ-aw le. Awˬ kiˉ awˬ kiˉ te leh g'a pehˬ caˇ ve naˉ, teˇ g'aˇ tiˉ caˇ maˇ peuˬ le. Le g'a pehˬ caˇ k'ai tuˬ ve naˉ, awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a pehˬ caˇ ve k'o, nawˬ hui caˍ laˇ ve kaꞈ le laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a k'awꞈ caˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, haꞈ yuˬ laˇ ve le. Hkanˍ naˍ ceˇ caˬ le, liꞈ hkawˇ kaꞈ teˇ pfuhꞈ k'aˉ awˬ hkawˇ maˇ daꞈ kaꞈ, tcuhˉ kuiˬ aꞈ na naˉ le, liꞈ hkawˇ kaꞈ teˇ pfuhꞈ k'a tcuh laˇ ve le, haꞈ yuˬ laˇ ve, Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Nawˉ hkiˉ-oˬ, ceˇ caˬ awˬ yaˇ le, ceˇ caˬ awˬ ประธาน taˍ leh ceˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ lonˉ le ceˇ caoˬ committee te leh le ceˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehˇ yawˇ g'a ga vuiˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ le teˇ hpaˍ k'o, nawˬ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve k'oˆ leh le, 50 baꞈ htawˇ piˇ cawˇ kaꞈ le, taˉ laˇ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ ve k'o a loˬ le, 50 baꞈ ve chaw awˬ hpfuhˇ k'oˆ laˇ k'o maˇ maˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ le piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ teh ve mehˍ le. Hk'e k'o 50 baꞈ kaꞈ ngaˬ awˬ pon hk'aw nyi ma awˬ g'aˇ g'a jaˇ le, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te k'ai tuˬ awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. 50 baꞈ kaꞈ nyi ma hpawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ naˉ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, caˬ suhˉ hk'a teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve le, avocado suhˍ piˇ laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ, shaˍ cawehˉ kaꞈ hk'a dehꞈ hteˆ laˇ ve, awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ hteˆ laˇ ve le. Tuˇ yuˬ hk'aw kaꞈ leh shaˉ caˇ chehˇ ve le. Aˉ hpaꞈ hteˆ a ve awˬ naˉ, a lo caˬ suhˉ awˬ leh maˇ baˬ taˍ ve le, hk'a dehꞈ hteˆ a leh shaˉ caˇ chehˇ mehˍ le, teˇ sawˉ teˇ poˬ le le kaꞈ. Awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ. Sa taˇ kaꞈ yuˬ taˆ peuˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ tcuhˉ pehˍ piˇ a heˆ mehˍ. Teˇ hkui yawˇ hui sa taˇ maˇ g'a haꞈ yuˬ k'o, sawˉ mvuhˇ hk'aw hpawˇ k'awꞈ yaꞈ la k'o awˬ yanˇ sho laˬ le, awˬ yanˇ sho laˬ naˉ. Awˬ hk'e taˍ yoˬ le, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˉ. Chi teˇ ceuˬ kaꞈ le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ aw mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ aˉ law k'o lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ e tuˬ yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ hk'aˇ suh cawˬ pa k'ai tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve le piˍ pa k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui awˬ to gu hehˇ leh piˍ pa g'a tuˬ awˬ pon naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ 10 ha pa, October ha pa awˬ hk'aw lo 20 nyi hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le teꞈ chiˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw leh awˬ naˉ le maˇ naˬ maˇ gawˬ ve law k'o lehˬ, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ awˬ hk'a hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpaw na leh neˉ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ teˇ lawn teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn peuˬ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le 21 nyi taˍ leh 26 nyi, 10 ha pa October ha pa ve awˬ yanˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo lehˬ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve ceˇ. Le hk'e te leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve ceˇ. Le te aˉ leh mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ hawˆ gawˬ ma awˬ shaˉ teˇ hpaˍ loꞈ la leh, 1 taˍ leh 3 องศา yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o, le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ chi teˇ hkui le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อน k'oˆ ve jaˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ hpehꞈ ve yoˬ le. ฝนเชิญ k'oˆ ve ceˇ, ฝนเชิญ k'oˆ ve ceˇ le. Nuˇ awˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na hpawˇ hpehꞈ tawˆ la leh, chi teˇ hkui le awˬ hk'aˇ meuˆ hui chehˇ ve lehˬ, kawꞈ haiˉ laˬ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 22 nyi taˍ leh 23 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ hpawˇ Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ k'awꞈ hui e tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ tuˉ k'o maˇ heuˆ la lawˬ le awˬ bon daꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 21 nyi taˍ leh 26 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, gawˬ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ 1 taˍ leh 3 องศา yawˇ yaꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi hk'awꞈ paˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ kaˆ shehˍ ma pawˍ tawˆ la ve a tcuhˉ na e ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ kaˆ oˇ ve awˬ maˇ heˆ naˉ le kaˆ tuˬ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ te leh 11 ha pa awˬ hk'aw lo taˍ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi law k'o kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo lehˬ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ maˬ ve awˬ le yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la pawˆ a laˬ hk'e 5 naˍ riˍ teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ a tcuhˉ tcuhˉ e laˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui laˇ mawˬ le k'awꞈ laˇ kaꞈ k'awꞈ peu e mawˬ. Teˇ hkui lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ vaiˇ jaˇ oˬ mehˍ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ chi mvuhˇ hpeuꞈ vaiˇ jaˇ mehˍ le. Mehˆ meuˇ naˆ vaiˇ ve le. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ haw ve awˬ yanˇ law k'o mehˆ meuˇ meuˇ aꞈ maˇ naˆ naˉ le meuˇ aꞈ maˇ naˆ e ve le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ lehˬ le mehˆ meuˇ naˆ vaiˇ jaˇ. Mvuhˇ shawˉ hpawˇ kaꞈ mehˆ meuˇ aꞈ maˇ mawˬ puiˉ le awˬ lawn k'o moˍ fiˆ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ iˉ a law le 100 ve awˬ hk'aw lo 10% ceh tiˉ ceˇ. Hk'e k'o teˇ kaꞈ teˇ te awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ca cawˬ taˍ ve law mehˍ. Hpaˇ iˍ saˍ hpawˇ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ lawˬ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 40%, yaꞈ hk'aˇ cawˬ maˇ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 40% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ. Chi kaꞈ le yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ k'ai taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Caˉ leh le a yiˇ uiˍ ve awˬ lawn loꞈ e yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ le awˬ yanˇ maˇ g'a shuˉ tuˬ โครงการคนละครึ่ง plus chi lehˬ le, yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la pawˆ 4 naˍ riˍ htaˇ 20 laˬ g'aˇ awˬ pon biˇ peuˬ mehˍ le, biˇ peuˬ mehˍ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ tawˆ la ve maˇ jaˇ le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, chi hk'awꞈ mehˍ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo chaw chi ma ma teˇ geh hpoˆ leh ลงทะเบียน kaꞈ mehˍ le. แอปเป๋าตัง pa haˉ hk'e taw taw aˉ cawˬ ceˇ k'oˆ ma hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ ลงทะเบียน g'a oˬ k'oˆ mawˬ le. Chi teˇ pawˆ le mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ lawˬ le. แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ 6 naˍ riˍ taˍ hpaw a ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ Laˇ hu yaˇ leuˇ la dawˇ leh, aˬ miˍ nyiˇ ehˍ nawˉ ehˍ te kuiˬ awˬ le, kaˇ dehꞈ a htaˇ nyiˇ ehˍ te a htaˇ dehꞈ a leh คลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอ ehˉ htawꞈ keu leh haˆ taˍ la ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ g'a kaˇ piˇ dawˇ leh naˉ le. Hk'e te leh yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ 6 naˍ riˍ g'awˬ hpaw ve chaw le, 6 naˍ riˍ 7 naˍ riˍ 8 naˍ riˍ gaˬ leh meh 13 laˬ g'aˇ gaˬ e ve ceˇ k'oˆ ma. ลงทะเบียน la ve 13 laˬ g'aˇ gaˬ e ve ceˇ le. Hk'e te leh g'awˬ ลงทะเบียน k'ai leh yaꞈ nyi le, teˇ sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh kaꞈ le awˬ shehˆ g'a teˇ luˇ k'oˆ ve le. Te te leh 4 naˍ riˍ gaˬ leh le, คนละครึ่ง plus le, chi ve awˬ hk'aw lo naˉ 20 laˬ g'aˇ biˇ heˍ ve k'oˆ ma. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 20 laˬ g'aˇ biˇ heˍ ve le awˬ lawn k'o, คนละครึ่ง plus le awˬ lawn teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo lehˬ 20 laˬ g'aˇ ceh tiˉ piˇ ve ceˇ le. 20 laˬ g'aˇ ceh tiˉ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o biˇ oˬ naˉ le, k'awꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ heˍ laˇ k'oˆ k'o, maˇ hpehꞈ oˬ le. 20 laˬ g'aˇ awˬ lawn teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo biˇ oˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pfuhˇ htaˇ law k'o naˉ le, k'awꞈ cawˬ tuˬ heˍ hehˉ ceˇ mehˍ le. Ceˇ aˉ ve teˇ moˍ k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ piˇ tuˬ le. Neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ a laˬ hk'e 1 ha pa January ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ chaw hk'a dehꞈ maˇ nehˆ naw heˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ nehˆ naw ve awˬ, yaꞈ nyi ลงทะเบียน k'ai taˍ ve naˉ 20 laˬ g'aˇ ve le chi teˇ hpaˍ biˇ oˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, คนละครึ่ง plus le, chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo 20 laˬ g'aˇ ceh tiˉ piˇ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ pa haˉ cawˬ ve le, ยืนยันตัวตน maˇ g'a ve แอปเป๋าตัง naˉ le, ยืนยันตัวตน maˇ g'a ธนาคาร tuˇ ATM ca k'awꞈ te kaꞈ บัตรประชาชน le ATM maˇ g'aw ve aˬ ma te le k'oˆ k'o, บัตรประชาชน hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ htehꞈ mehˆ le awˬ kuiˉ peh jaˇ oˬ ve htaꞈ pa taw le, tuˇ ATM le htehꞈ mehˆ le kaꞈ maˇ g'aw laˇ oˬ ve naˉ hk'e te g'uiˬ pa haˉ cawˬ ve. Hk'e k'o ธนาคาร awˬ k'ai leh g'a ca ยืนยันตัวตน ve le. Hk'e k'o yaꞈ sheh kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ te laˬ ve, tuˇ ATM awˬ ca ยืนยันตัวตน chehˇ heˍ law le. ngaˬ kaꞈ k'awꞈ loꞈ e laˇ ve biˇ oˬ mehˍ le, maˇ te tuˬ loˍ le, ธนาคาร kaꞈ taˇ laˬ jaw le shawˉ le, ลงทะเบียน leh yeu ya taw to maˇ g'a ve teˇ moˍ naˉ le, maˇ g'a oˬ mehˍ le, biˇ oˬ le, nyiˇ chi laˬ g'aˇ biˇ sheˍ oˬ mehˍ le. Yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˆ awˬ naˍ riˍ htaˇ kaꞈ nyiˇ chi laˬ g'aˇ biˇ oˬ le. A lo chi teˇ pawˆ hawˇ sha jaˇ ceˇ mawˇ hawˇ ve hk'e k'o a lo le hpu kaꞈ g'a jaˇ le. 20 nyi taˍ leh 26 nyi hk'a gaˬ le. Mvuhˇ shawˉ 6 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ 11 naˍ riˍ hk'a gaˬ ลงทะเบียน caˍ ve, 10 naˍ riˍ hk'a gaˬ ลงทะเบียน caˍ ve chi, poˬ htoˇ teˇ nyi kaꞈ mvuhˇ maˇ hpeuꞈ taˇ le, nyiˇ chi laˬ g'aˇ ลงทะเบียน peuˬ heˍ ve. A lo le a shu a shu kaꞈ hpu loˍ jaˇ law mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ caˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o yaꞈ nyi le, teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ nyiˇ chi laˬ g'aˇ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve คนละครึ่ง plus le chi teˇ hpaˍ biˇ sheˍ oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve mehˍ le, biˇ sheˍ oˬ mehˍ le. โครงการคนละครึ่ง plus le biˇ oˬ mehˍ le. Shawˉ ธนาคาร taˇ k'awꞈ laˬ loˬ le. Tuˇ ATM kaꞈ taˇ k'awꞈ ca ยืนยันตัวตน loˬ le. Awˬ lawn k'o chi biˇ oˬ le. Awˬ lawn teˇ pawˆ คนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve 2400 baꞈ g'a ve chi biˇ sheˍ oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ yanˇ maˇ g'a shuˉ tuˬ awˬ pon caˉ htaꞈ caˇ a ciˉ pehˬ piˇ a le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ a ciˉ chehˇ piˇ a. Aˬ mvuhˬ teˇ hpaˍ k'o, 26 nyi hk'a gaˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw maˇ kiˍ maˇ muiˉ te leh le, haˉ maˇ ca te ve chaw teˇ hpaˍ, shawˉ ehˍ ca te a dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ te loˬ le, biˇ oˬ mehˍ le. Biˇ oˬ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, caˉ htaꞈ caˇ a ciˉ k'awꞈ hto piˇ a le. Aˬ mvuhˬ teˇ hkui awˬ yanˇ shu la le, hk'aw hk'oˆ chehˇ a meuˇ hk'aw k'awꞈ yaꞈ la k'o kaꞈ le, awˬ yanˇ eˍ shu le, kaˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ maˇ oˇ tcuh la k'o hpu ehˍ k'awꞈ peuˬ naˉ le. Hk'e k'o, คนละครึ่ง plus nyiˇ laˬ, nyiˇ chi laˬ g'aˇ ve awˬ pon biˇ oˬ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ลงทะเบียน taˍ ve chi nyiˇ moˍ cawˬ ve le, แอปเป๋าตัง hk'aw ceh tiˉ g'a ลงทะเบียน ve mehˍ. Awˬ kaˍ awˬ nyi ลงทะเบียน maˇ g'a le, คนละครึ่ง plus chi le. Hk'e k'o, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve nyiˇ moˍ cawˬ ve, ponˬ laˇ htaˇ คนละครึ่ง awˬ hk'aw lo le, โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo yehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, teˇ pawˆ teˇ nyiˇ kuiˬ leh le, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ยืนยันลงทะเบียนรับสิทธิ์ k'oˆ leh nyiˇ kuiˬ piˇ a k'o, teˇ pawˆ tiˉ g'a ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le. Nawˬ g'a ve mehˍ, 2400 baꞈ laˇ, 2000 baꞈ laˇ le g'a ve k'oˆ leh le, 29 nyi teˇ chi a pa htaˇ nawˬ taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ ve k'oˆ leh, teˇ pawˆ tiˉ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve le. Chi ponˬ laˇ htaˇ โครงการคนละครึ่ง plus โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo le yehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ yaˇ nyu ngaˬ yaˇ hk'e te moˍ naˉ, yawˇ hui awˬ ponˬ laˇ htaˇ a shaꞈ 18 hk'awꞈ maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw maˇ yehˇ jaw heˆ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ 16 hk'awꞈ ve aꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ lawn peu teˇ pawˆ le คนละครึ่ง awˬ hk'aw lo yehˇ ve awˬ lawn teˇ pawˆ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e te leh yawˇ hui kaꞈ ลงทะเบียน ve awˬ hk'aw lo le yawˇ hui ve chaw liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ taˆ la ve, nawˬ ve le ลงทะเบียน chehˇ heˆ ve mehˍ. 3 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ le nawˬ ve เบอร์โทรศัพท์ hk'a suh ข้อความ le SMS awˬ hk'aw lo liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, 3 nyi awˬ yanˇ yehˇ ve ceˇ chi ve yawˇ awˬ lawn ข้อมูล teˇ hpaˍ ca ตรวจสอบ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ pawˆ kaꞈ le โครงการคนละครึ่ง maˇ yehˇ jaw heˆ ve awˬ lawn peu teˇ pawˆ hpaw leh yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, 3 nyi hk'e g'a law ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ hpehˇ chehˇ awˬ k'oˆ mawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ลงทะเบียน taˍ ve chaw kaꞈ le, taˇ luˇ piˇ mehˍ le. 29 nyi htaˇ taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ ve chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e te leh le nawˬ hui ลงทะเบียน leh 11 nyi 11 ha pa awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ e kaꞈ maˇ yehˇ ve law k'o, nawˬ ลงทะเบียน leh g'a awˬ ve kaꞈ shu k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ heˍ ve ceˇ le. Shu k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ heˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ leh g'a yehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ 11 ha pa 11 nyi gaˬ awˬ kaꞈ le nawˬ teˇ pawˆ e kaꞈ maˇ yehˇ ve law k'o le, nawˬ g'a ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ heˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ a le, g'a peuˬ aˉ k'o hpu baꞈ ehˉ paˍ oˇ taˇ hk'aw keu a leh le, 11 nyi 11 ha pa g'uˇ suhˍ haˆ yehˇ le, teˇ nyi ve aꞈ 400 baꞈ hk'e mawˇ pa caˇ pa yehˇ g'a ve, nehˉ hui paˇ awˬ 200 tawˆ le, a cuˇ yaꞈ paˇ awˬ 200 tawˆ la ve naˉ. Hk'e k'o teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 200 baꞈ hpfuhˇ nehˉ hui mawˇ pa caˇ pa yehˇ k'ai g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o chaw 11 ha pa le 11 nyi g'uˇ suhˍ maˇ yehˇ ve law k'o, nawˬ ลงทะเบียน leh g'a awˬ ve kaꞈ le nawˬ maˇ yehˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ teˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ heˍ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le ลงทะเบียน g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, 11 nyi, 11 ha pa g'uˇ suhˍ awˉ lawˉ teˇ pawˆ haˆ g'a yehˇ ve le. Teˇ nyi le le maˇ pa caˇ kaꞈ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ 11 nyi, 11 ha pa g'uˇ suhˍ awˉ lawˉ teˇ pawˆ g'a yehˇ aˉ heꞈ ve ceˇ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaiˍ leh le, nawˬ g'a ve ลงทะเบียน g'a ve chi teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ yehˇ k'ai g'a ve ceˇ. Le chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ naˉ le. Hk'e te leh le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ g'aˇ le maˇ g'a ve le, ลงทะเบียน leh maˇ g'a ve pa haˉ cawˬ ve aˬ ma te le k'oˆ k'o, ponˬ laˬ taˉ htaˇ le โครงการสวัสดิการแห่งรัฐ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˬ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ shu k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ te hpiˆ leh le, mvuhˇmiˬ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ yuˬ g'a ve law k'o le, โครงการ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล te laˬ ve โครงการสวัสดิการแห่งรัฐ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ g'a ve ceˇ. Le, hk'e k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui kaꞈ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ heˆ kaꞈ le โครงการ teˇ yanˇ le le ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te le laiˉ g'aˇ law k'o, tzuhˬ vuiˬ dawˬ maˇ hpehꞈ, shuˉ vuiˬ dawˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na leh le ca vuiˬ dawˬ ve. Hk'e k'o shu g'aꞈ chaˍ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ hawˉ kuiˬ saiˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve โครงการสวัสดิการ teˇ hpaˍ gaˬ la ve law k'o kaꞈ maˇ g'a ve ceˇ, tawˆ baˬ e ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, taˇ te hpiˆ taˇ te yaꞈ mehˍ le. Teˇ pawˆ te hpiˆ te yaꞈ ve awˬ hk'aw lo le teˇ co-e maˇ g'a la ve le, laiˉ g'aˇ maˇ g'a ve le ponˬ laˬ htaˇ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ kaꞈ hk'e yoˬ ceˇ mehˍ le. Hiˉ ha ngaˇ chi maˇ g'a ve teˇ hpaˍ chaw, aˬ htoꞈ ma pa haˉ cawˬ ve le k'oˆ k'o, yawˇ hui chaw hpu ca pa yuˬ e ve naˉ, 300 baꞈ ve chaw shu mawˇ pa caˇ k'oˆ ve yawˇ hui hpu ca pa yuˬ ve le. Hk'e te leh, mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ g'aꞈ chaˍ g'a ve teˇ hpaˍ le, awˬ meh g'aꞈ chaˍ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o, hiˉ ha ngaˇ chi baꞈ nyiˇ ha pa k'awꞈ htehꞈ laˇ ve chi kaꞈ maˇ g'a ve mehˍ le. Nawˬ hui leh te hpiˆ te yaꞈ ve law k'o, shu teˇ co-e maˇ piˇ laˇ-oˬ le. สวัสดิการแห่งรัฐ teˇ hpaˍ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o maˇ te heꞈ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ shu k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'a na yuˬ leh g'a g'aꞈ te ve yoˬ. Maˇ mawˬ hehnˇ dawˇ leh shu maˇ suhˍ taˍ dawˇ leh ca yehˇ leh shu g'aꞈ chaˍ g'a cawˇ e law k'o le, g'a shu la ve le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ maˇ g'a-oˬ ve mehˍ le. โครงการ teˇ maˬ le le kaꞈ maˇ g'a-oˬ ve ceˇ, teˇ pawˆ te hpiˆ te yaꞈ k'o le, chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ na nyi hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. บัตรคนพิการ maˇ k'oˆ le, chaw mawˇ hpfuh cawˬ ve teˇ moˍ, chaw mawˇ hpfuh g'a caˇ chehˇ ve teˇ moˍ, yaꞈ hk'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve law k'o hk'aˬ hk'e g'a te le. Le ลงทะเบียน hpehꞈ-aw laˇ maˇ heˆ leh maˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ leh na nyi loꞈ la ve tawˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o บัตรคนพิการ cawˬ ve le hk'e te leh chaw mawˇ hpfuh g'a caˇ chehˇ ve chi nyiˇ moˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ บัตรคนจน maˇ k'oˆ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a caˇ ve teˇ hpaˍ law k'o โครงการคนละครึ่ง plus chi ve awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh yehˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ บัตรคนจน cawˬ ve le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o maˇ g'a mehˍ le. Awˬ lawn k'o nawˬ ve awˬ meh บัตรประชาชน keu k'o tawˆ la-oˬ naˉ le, maˇ heˆ dawˇ k'o nawˬ ลงทะเบียน nyi le, maˇ g'a nawˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve ceh yoˬ k'oˆ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o naˉ บัตรคนจน teˇ moˍ chaw daꞈ jaˇ-oˬ ve aˬ ma te le k'o nawˬ teˇ hkuˇ tawˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. Teˇ pawˆ teˇ mawˇ pa caˇ tuˬ naˉ le, 200 pa hpfuhˇ naˉ le, 100 pa ve 850 baꞈ htehꞈ laˇ ve le. Hk'e k'o g'a jaˇ-oˬ le, teˇ kuiˬ kaꞈ tawˆ tuˬ maˇ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ คนละครึ่ง plus lehˬ teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ g'a tawˆ ve, neˇ hui maˇ tawˆ k'o le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล paˇ-oˬ ve ceh neˇ hui maˇ g'a yehˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ law k'o teˇ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi law k'o awˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui leh โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ te hpiˇ maˇ te yaꞈ jaw ve chaw law k'o lehˬ le 850 baꞈ chi teˇ hpaˍ teˇ pawˆ tiˉ loꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh 100 pa hk'a peu-eˬ naˉ le 11 ha pa awˬ hk'aw lo 1150 baꞈ hpfuhˇ nawˬ pa caˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ a leh 12 ha pa teˇ geh pawˆ yehˇ a maˇ hpehꞈ le. 100 pa pfuhˇ 100 pa ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ le. Ngaˬ hui leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te yehˇ ve law k'o shu yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve chi teˇ pawˆ maˇ g'aꞈ miˉ-oˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ leh คนละครึ่ง plus chi le hk'aˬ hk'e te tuˬ leh k'oˆ leh laiˉ g'aˇ law k'o siˉ lai chehˇ ve le maˇ keh-aw dawˇ ve naˉ, suhˉ a yehˇ ca ลงทะเบียน awˬ lawn k'o 26 nyi hk'a gaˬ ceˇ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu k'oˆ a ve 20 laˬ g'aˇ ceh tiˉ piˇ a k'oˆ a ve naˉ le. Le hk'e k'o biˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw le awˬ lawn คนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo lehˬ le ลงทะเบียน maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu laˇ leh ce yaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ leh piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le aˬ laˬ hk'e 1 ha pa January ha pa htaˇ ceˇ. Le chi kaꞈ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี awˬ hk'aw lo ve yawˇ awˬ lawn saˍ taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ คนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo maˇ g'a ve le tawˇ pa te k'o โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ le, โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o คนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo maˇ g'a mehˍ. Le awˬ lawn k'o โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ teˇ moˍ law k'o บัตรคนจน awˬ hk'aw lo keu piˇ-oˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ บัตรคนจน maˇ cawˬ le โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le gaˬ la tuˬ ve 11 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ le. โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ pawˆ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh le maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ awˬ meh k'awꞈ taˍ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ piˍ teˇ moˍ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Le awˬ suhˉ teˇ hpaˍ naˉ le teˇ pawˆ awˬ meh caˇ laˇ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Le 11 ha pa htaˇ ceˇ mehˍ le awˬ nyi awˬ haˉ maˇ tiˍ laˇ heꞈ naˉ hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ. Le hk'e k'o chi teˇ pawˆ maˇ g'aꞈ mi ve teˇ moˍ le g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'aꞈ mi leh ce yaˇ ve teˇ moˍ naˉ le sa taˇ k'awꞈ law na le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa January ha pa le คนละครึ่ง plus k'oˆ ve nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ le maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ leh piˇ k'ai tuˬ ceˇ mehˍ. Le chi awˬ hk'aˇ gu a ve ceh tiˉ heꞈ ve mehˍ. Le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o po htoˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shawˉ pawˍ lehˬ le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yawˇ yaꞈ la ve ciˇ saˍ leuˉ leh kaꞈ naˍ manˇ diesel chi maˇ taˆ maˇ yaꞈ ve mawˇ jaˇ-oˬ le. Maˇ taˆ maˇ yaꞈ ve mawˇ jaˇ-oˬ naˉ le hk'e k'o naˍ manˇ diesel 1 liˇ ve 50 sa taˇ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o naˍ manˇ taˇ keu heꞈ mehˍ le shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ ve ceˇ awˬ hpfuhˇ chi le 1 liˇ ve le 31 baꞈ 64 sa taˇ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ 50 sa taˇ yawˇ yaꞈ la laˇ k'o le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve naˍ manˇ diesel maˇ yaꞈ ve mawˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ve le. Shawˉ pawˍ law k'o yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le 50 sa taˇ ceˇ mehˍ le naˍ manˇ diesel รถกระบะ maˇ k'oˆ le loꞈ htaiˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo keu yehˇ ve teˇ hpaˍ naˉ le peuˬ aˉ leh naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ E85 kaꞈ 30 sa taˇ yawˇ yaꞈ la ceˇ. E20 kaꞈ 30 sa taˇ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. แก๊สโซฮอล์ 95 kaꞈ 30 sa taˇ, แก๊สโซฮอล์ 91 kaꞈ 30 sa taˇ. Le hk'e k'o shawˉ pawˍ ve naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ le E85 28 baꞈ 29 sa taˇ ceˇ. แก๊สโซฮอล์ E20 le 30 baꞈ 34 sa taˇ. แก๊สโซฮอล์ 95 32 baꞈ 55 sa taˇ. แก๊สโซฮอล์ 91 32 baꞈ 18 sa taˇ htaꞈ le taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi awˬ shawˉ pawˍ le 30 sa taˇ yawˇ yaꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ mehˍ le naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ teˇ hpaˍ kaꞈ 30 sa taˇ yawˇ lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ shu aꞈ kehˉ yawˇ yaꞈ la maˇ ve chaw naˍ manˇ diesel 50 sa taˇ hk'e yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le maˇ yawˇ yaꞈ la ve mawˬ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ ha lehˬ ve law mehˍ le. Chi kaꞈ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le a loˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ ha hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a mawˬ k'o chi beuꞈ chi liˇ suhˍ awˬ lai hpawˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ meh haꞈ k'aˉ jaˇ k'oˆ ve, piˇ htawˆ kaꞈ taˆ veu laˇ ceˇ maˇ mvuh leh oˇ awˬ tuˉ ATM a le สแกนหน้า maˇ hpanˍ la k'oˆ leh le a loˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o haꞈ k'aˉ jaˇ le yawˇ hui awˬ pon naˉ yaˇ kaꞈ g'a shuˍ shaꞈ ve le yaˇ kaꞈ g'a ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ le chaw mawˇ k'o maˇ te puiˉ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ haꞈ g'awˇ ve htaꞈ pa taw hpu g'a ve k'oˆ a laˇ k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ loˍ ve diˇ diˇ yoˬ le. Hk'e k'o ลงทะเบียน ve hkawꞈ nyi awˬ yaˇ piˇ a kaꞈ le teˇ nyi mvuhˇ maˇ hpeuꞈ taˇ kaꞈ biˇ shiˍ-oˬ le nyi chi la g'a naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi โครงการคนละครึ่ง plus ลงทะเบียน ve awˬ hk'aw lo 20 laˬ g'aˇ kaꞈ biˇ shiˍ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ le ลอยกระทง pawehˇ kaꞈ gaˬ la yoˬ le. Ha pa suhˉ ngaˇ taˍ leh hkawꞈ nyi 11 ha pa ve awˬ yanˇ ลอยกระทง pawehˇ te tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ po hpehˇ ve awˇ kaˍ pehˍ ve ceˇ teˇ kaꞈ อำเภอสันทราย le อำเภอสันทราย bawˇ suhˍ hteˆ kuiˬ teˇ kaꞈ le awˬ le chaw เทศบาลสันทรายหลวง kaꞈ teˇ kaꞈ ceˇ le. Hk'e k'o aˬ miˍ po hpehˇ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ, 17000 hpehˇ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh g'oꞈ tehꞈ kaꞈ le, awˬ g'euˆ bai ve aˬ miˍ g'oꞈ tehꞈ naˉ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ kaꞈ 1000 bawˆ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. ลอยกระทง pawehˇ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le hk'e k'o, ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ลอยกระทง pawehˇ mvuhˇ hk'aw mawꞈ htawꞈ kaˇ hk'aˇ jaˇ leh k'ai k'ai laˬ laˬ haꞈ k'o naˉ le, เทศบาลสันทรายหลวง awˬ hk'aw lo kaꞈ ลอยกระทง pawehˇ lonˉ te ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai le. คนละครึ่ง plus kaꞈ k'oˆ leh awˬ mawꞈ k'aw kaꞈ leh laˇ yoˬ le. Hk'e kaꞈ teˇ nyi teˇ kaꞈ k'awꞈ biˇ ve a k'oˆ le, a lo haꞈ k'aˉ jaˇ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le, teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ miˍ chi kaꞈ, aˬ miˍ ไฟฟ้า chi kaꞈ le awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ shiˍ leh, yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ maˇ te ve law k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ neˉ hui aˬ miˍ chawˆ pehˍ la ve mehˍ. Hk'e k'o sa taˇ chi teˇ law kaꞈ ceˇ, yehˬ teˇ hpaˍ ceˇ k'oˆ ma ช่าง hpehꞈ ve ceˇ le, ช่าง yehˬ teˇ hpaˍ maˇ heˆ law ช่าง le hkuˉ nyu gu paˍ ceˇ le. Aˬ, maˇ heˆ yehˬ teˇ hpaˍ yoˬ law le, yehˬ teˇ hpaˍ ceˇ ช่าง ceˇ le. Yawˇ le hkuˉ nyu kaꞈ tcuhˉ a ve ceˇ k'oˆ ma le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ iˉ kaˆ tawˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ naˉ le, htuˉ saˍ mehˇ ku a ve a le awˬ hk'aw htaw ve ceˇ, iˉ kaˆ caˆ tcuhˉ kuiˬ a te leh naˉ. Hk'e te leh iˉ kaˆ leh aˬ miˍ yawˇ yehˇ chehˇ ve caꞈ le awˬ hk'aw htaw tuˬ ve chi aˬ miˍ ไฟฟ้า hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ tawˆ la leh yawˇ htaꞈ chawˆ pehˍ heˆ ve ceˇ k'oˆ ma le, ga piˇ kaꞈ ga piˇ maˇ g'a-oˬ ceˇ. Hk'e k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw iˉ kaˆ htaꞈ mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ le, aˬ miˍ chawˆ pehˍ la ve mehˍ le. Shaˍ tiꞈ te le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yehˬ k'a hk'aw lo yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ teˇ yanˇ le le kaꞈ naˉ le, shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Yehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ taˇ nehˆ tcuh le, maˇ heˆ kaꞈ aˬ miˍ caˆ pawˍ ve yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve mawˬ ve law k'o kaꞈ, ha paˍ baꞈ le aˬ miˍ teˇ hkui aˬ miˍ chawˆ pehˍ la mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˇboˇchaˇ miˬ tcuhˉ hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le k'oˆ k'o, a loˬ, k'oˆ daꞈ g'awˬ daꞈ hk'aiˉ daꞈ ve maˇ peuˬ heꞈ mehˍ le, a loˬ le. Te te k'o, scammer le hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ Kaˇboˇchaˇ mvuhˇmiˬ awˬ teˇ chehˇ a ve law ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ oˬ ve le mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ awˬ meh bvuhˬ ve kaꞈ pawˇ a ve law k'oˆ leh sa taˇ tawˆ la mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ heˆ maˇ heˆ ve teˇ k'o maˇ suhˍ sheˍ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ chi kaꞈ neˇ hui geh awˬ chehˇ vuiˇ jaˇ ve maˇ heˆ law le. Neˇ hui mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ paˇ awˬ ceh hpoˆ chehˇ a ve law mehˍ le. Hk'e k'o hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ chi teˇ hpaˍ chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ sa taˇ huiˇ jaˇ ve awˬ aˬ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le คนละครึ่ง plus awˬ lawn naˉ. Hk'e k'o maˇ heˆ heˆ ve hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ teˇ hpaˍ le link teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ ข้อความ SMS hpawˇ chi hk'e te feu laˬ ve law k'o, taˇ ca nyiˉ, taˇ ca haꞈ yuˬ, taˇ ca ลงทะเบียน mehˍ le. โครงการคนละครึ่ง plus ลงทะเบียน ve chaw ehˉ paˍ awˬ taˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ลง hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui biˇ oˬ naˉ, maˇ biˇ heꞈ k'oˆ leh nawˬ hui a le ข้อความ teˇ hpaˍ te laˬ ve chi lehˬ hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ ehˍ hk'ehˍ awˬ moˍ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le hpu nyiˇ hinˉ baꞈ g'a yehˇ tuˬ awˬ pon dawˇ leh awˬ le a g'awˬ te a ve chaw hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ link shuˍ laˬ ve aꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyiˉ caweh ve law k'o le awˬ leh meuˇ law k'o maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˉ le cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ shu e peuˬ la ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ ve hk'e k'o, chi teˇ hkui shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ mehˍ le puiˉ caˇ k'aw peuˇ veu laˇ ve hk'e lo awˬ a naˍ g'a hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve ceˇ, chi hk'awꞈ paˇ awˬ 46,000 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ, suh ve kaꞈ 39 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Maˇ awˬ ve le hk'e lo awˬ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve kaꞈ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ caˇ k'aw taˇ cheꞈ tcuh mehˍ. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le awˬ caˇ awˬ ma naˍ, awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o kaꞈ le hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi nawˬ awˬ kuˇ suhˉ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te kawꞈ laˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ nawˬ awˬ kuˇ suhˉ ceˇ caˬ mehˍ suhˉ le อำเภอแม่สรวย le ตำบลวาวี อำเภอแม่สรวย le บ้านขุนสวย k'oˆ ve hk'aˇ awˬ mawˬ daꞈ a mehˍ le. Caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'e k'o hpehˇ yawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hk'a dehꞈ pfuhˇ e laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laˬ leh ca vuiˬ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ. Caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ mawˬ daꞈ a mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve kaꞈ le, awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve le, nawˬ ve naˆ tsuhˇ chaw hkehˇ jaˇ lawˬ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ e kaꞈ mawˇ la leh cawꞈ naˬ ve ceˇ, hkui tcuhˉ k'o naˬ ve ceˇ, naˆ tsuhˇ chi bawˆ sehˉ bawˆ sehˉ leh a ciˉ hkeh la awˬ k'oˆ chehˇ mawˬ le yawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o Laˇ huˍ chaw mawˇ laiˉ g'aˇ awˬ pon law k'o, awˬ caˇ awˬ ma naˬ, awˬ caˆ naˬ ve, cawꞈ naˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon hkeh a mehˍ le. Hk'e k'o, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ aw le. Peuˬ aˉ leh kaꞈ, uˉ hpu hpeuˆ sha geh le, uˉ k'oˍ meuˬ ve, kaˇ bvuhˆ ve le, migraine hpehꞈ ve, chi teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve cawˬ ve le. Chi kaꞈ ga laˇ g'a ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ te tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ kaˇ laˇ gaˇ ve, mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ te a ciˉ cawˬ a heꞈ le. Shu awˬ lawn a ve ngaˬ maˇ piˇ leh le, kawˇ lawˉ teˇ hpaˍ law a ve naˉ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ lawn teh piˇ a haˍ k'oˆ piˇ leh naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve awˬ nyi 17 nyi taˍ leh 19 nyi teˇ ha pa htaˇ nuˇ awˬ ceˇ haiˇ awˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ hawˉ gaˇ ve awˬ chiˇ awˬ teˇ hawˉ paˍ maˇ maˇ heˍ law k'oˆ ma le. Chi teˇ hkui loˍ ve lehˬ awˬ chiˇ awˬ teˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o caˇ tuˬ maˇ lawꞈ la ve hkiˉ ve, awˬ lawn k'o nuˇ kaꞈ hk'a laˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ le awˬ chiˇ awˬ nuˇ kaꞈ vuiˬ caˇ ve k'oˆ ma, awˬ kaꞈ nu ca vuiˬ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ le vuiˇ a le. Oˇ tcuh ca huˉ e kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ chiˇ awˬ teˇ hawˉ la k'o nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ le ceh caˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chaw kaꞈ laˬ maˇ tuˬ yoˬ. Hehˉ chaw uiˍ kaꞈ laˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui awˬ hkawˇ g'a kaˇ awˬ le chaw uiˍ kaꞈ caˉ daꞈ chehˇ awˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw law k'o le, awˬ meh haˆ keu la heꞈ le cawˬ heꞈ le. Awˬ chiˇ awˬ teˇ hawˉ ve heuˆ gaˇ ve k'oˆ ma mawˇ hawˉ ve toˉ k'o maˇ oˬ le. Awˬ chiˇ awˬ teˇ hawˉ ve teˇ moˍ heuˆ gaˇ heꞈ ve le, caˇ maˇ lawꞈ la ve hkiˉ ve le chaw maˇ law k'o le, a mvuhˇ nawˬ hui te maˇ g'a e la naˉ le. Awˬ chiˇ awˬ teˇ hawˉ paˍ maˇ maˇ k'o naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ e ceh tiˉ yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hui taꞈ ciˉ ca awˬ kaꞈ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. OK.